Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ақалақь ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы аковид чымазара инамаданы аҭагылазаашьа хылаԥшра аҭоуп. Аҟәа ақалақь ашколқәа рҿы иаркуп 13 класс. 10-ҩык арҵаҩцәа ачымазара рымоуп ҳәа шьақәырӷәӷәоуп. Аҵаҩцәа ракәзар, 40-ҩык чмазцәоуп. Ахьҭақәа ҟалеижьҭеи амцакрақәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Ҳазҭалаз ашықәс азы 20 мшы ирылагӡаны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 90 инареиҳаны амцакразы адыррақәа роуит. 2021 шықәсазы ареспублика аунитартә наплакы «Аԥсны адәыӷба-нхамҩа» ахашәала 165 миллион артәеит. Уи аҟнытә абиуџьет иалагалаз ашәахтә 10 миллионк еиҳауп. Ажьырныҳәа 22 инаркны 23-нӡа Очамчыра араион Тамшь ақыҭа имҩаԥысит ашахмат асразы «Аԥсны Village 2022» захьӡыз жәларбжьаратәи атурнир. Уи рҽаладырхәит Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә иреиӷьу ашахмат асыҩцәа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ареспубликаҿы аепидемиатә ҭагылазаашьа иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик, аминистрцәа реилазаара аппарат анапхгаҩы Давид Санглиа. Аиԥылараҿы атәыла ахада иҵаҳәарала иалагалоу аԥкрақәа, акультуратә усҳәарҭақәеи аспорт еилакқәеи рганахьала арԥсыҽразы ажәалагалақәа ҟаҵан. Уаҟа иазгәаҭоуп асанитартә нормақәа инарықәыршәаны урҭ русура аиҿкаара, аха убри аан ауаа рацәа злахәу ачарақәеи аԥсхәрақәеи рымҩаԥгара алмыршаразы аҿҳәара иацҵазарц. Аиԥылараҿы иара убасгьы иазааҭгылеит имҩаԥысраны иҟоу Жәлар Реизара ашҟа алхрақәа асанитартә ԥҟарақәа инарықәыршәаны рымҩаԥгара. Аковид чымазара атема иацҵо ҳҭыхратә гәыԥ Аҟәа ақалақь ашколқәа ирҭааит. Шәахәаԥш иҳаздырхиаз анҵамҭа. Ковид чымазара иахҟьаны ахәыҷбаҳча «Ҟармаҵыс» аҿы агәыԥқәа ҩба дыркит, араҟа ичмазаҩхеит ааӡаҩи лыцхырааҩи, иара убасгьы ахәыҷқәа руаӡәык ачымазара ихьит. Ахәыҷбаҳча аиҳабы Аида Арышԥҳа илҳәоит аус зуа абжеиҳараҩык ачымазара шырхыргахьоу, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу ҩынтә изыхьызгьы. Иарку агәыԥқәа аԥсуа аиҳабыратә гәыԥи аԥсуа бжьаратә гәыԥи иаркуп. Изыхҟьазгьы ааӡаҩцәеи ацхырааҩцәеи рчымазароуп. Ирыхьыз аҿкы чымазароуп изыхҟьаз. Иаҳмыркыр ада ԥсыхәа амоуӡеит уаҳа. Есыҽны, ҽаамҭанык еиԥшымкәа, уажәы еиҳагьы хылаԥшра аҭаны, арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоит, аҳауа цқьа ҩнаҳарсуеит, идрыцқьоит, еилдыргоит, еиуеиԥшым иҳамоуп, нас, адезинфекциа злаҟарҵо. Аҭаацәа адырра анҳарҭалак, ахәыҷы дычмазаҩхеит ҳәа, ҳара адырра раҳҭоит, аҵара усбарҭа анапхгаҩцәа адырра раҳҭоит. Урҭ, нас, убри аҽны инаркны агәыԥ, нас, мчыбжьык, ма ҩымчыбжьа ахәыҷы даныҟаз инаркны, даныҟамыз инаркны аҽны иахыԥхьаӡаланы, убри амшқәа, нас, иааицҵаны, ԥсшьа, нас, акарантин ҳәа иадыркуеит агәыԥ. Араҟа асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит, аҩналарҭаҿы зегьы ршоура гәарҭоит, уаҟа иқәгылоуп анапрыцқьагақәа. Аҭаацәа ракәзар, уахь иҩнарыжьлаӡом. Ахәыҷқәа лбааганы адәахьы ирырҭоит. Ари ахәыҷбаҳчаҿы 120-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа ыҟоуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз иҟаз 34-ҩык ракәын. Аида Арышԥҳа илҳәоит аҭаацәа шәаны ахәыҷқәа аазмышьҭуагьы шыҟоу. Иҳәатәуп иара убасгьы агәыԥқәа ҩба рҿы аҭаацәа рымчала ишаахәаз акварцтә лампақәа. Урҭ ахархәара арҭоит ахәыҷқәа адәахьы ахәмарра ианылбааргалак ашьҭахь. Ахәыҷбаҳчаҿы аус зуа ааӡаҩцәа 34-ҩык рахьтә алаҵа ҟазҵахьоу хәҩык роуп. Алаҵа ҟаҳҵахьеит, саргьы уа салоуп иҟасҵахьоу рхыԥхьаӡараҿы. Аха нас егьырҭ еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, ну, изхызгахьоу ыҟоуп, антитела змоу ыҟоуп макьана, убри азы нас макьана иҟарымҵаӡац. Нас ргәы иҭоуп, амала зегьы ргәы иҭоуп, иҟаҳҵоит ҳәа аӡәгьы мап ацәикӡом рацәак. Аха нас ҳара ҳколлектив аҿы зегьы, абри шьҭа исҳәар сылшоит, зегьы ирыхьит. Шьҭа зегьы рхыргеит аҿкы чымазара, абыржәы изыхьыз ҩыџьагьы урҭ уаанӡа измыхьыц ракәын. Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аҿы аклассқәа ркӡам, аха ичмазцәоу ахәыҷқәеи арҵаҩы аӡәи иҟоуп. Дара аӡынтәи аԥсшьара мшқәа рҟынтәи иҭыҵаанӡа ичмазцәахеит, убри азы егьырҭ аклассқәа нырра рмоуӡеит. Ашкол адиректор Лолита Кациаԥҳа илҳәоит, шамахамзар ахәыҷқәа зегьы шныҟәо, иагхогьы дҟалар, урҭ ззымааз арҵаҩцәа ҭелла иасны еилыркаауеит. Аклассқәа зегьы рҿы ахәыҷқәа раԥхьа иқәгылоуп антисептикқәа. Иааидкылан иахьатәи аамҭазы ари ашкол аҿы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, рҳәоит арҵаҩцәа. Иахьатәи амш азыҳәан ачымазцәа рацәаӡам, ачымазара зыхьыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ыҟоуп ԥшьҩык, арҵаҩцәа аӡәы, нас, хар ҳамаӡамкәа ҳаҟоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Нас есышьыжьымҭан ахәыҷқәа ашкол аҿы ианааилак инаркны амедеҳәшьа ашәаҿы дгылоуп, ахәыҷқәа ршоура ршәоит, рнапқәа дырзҩыдоит, акласс уадақәа, ҳәарада, есымша аԥенџьырқәа ааҳартуеит, ашәқәа иаҳрыцқьоит, иахьынӡауала дара ахәыҷқәагьы есымша еиқәшәоуп иахәҭоу амаҭәашьарқәа рыла. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿы акәзар, аҭагылазаашьа зынӡа даҽакала иҟоуп. Араҟа быжьҩык арҵаҩцәа чмазцәахеит. Урҭ рахьтә ԥшьҩык авирус шрыхьыз шьақәырӷәӷәоуп, егьырҭ аҭакқәа ирзыԥшуп. Иара убасгьы ҩ-класск аркуп. Абыржә иалагеит хыхь ахалара. Ахәыҷқәа рҿынгьы, арҵаҩцәа рҿынгьы. Абыржә хҩык арҵаҩцәа ичмазаҩуп, макьана иҳамаӡам, нас, аковид шрыхьыз ала, аха иарҭеит атестқәа, иахьа уаҵәы ҳазыԥшуп иҳәа. Егьыс хәҩык усгьы ыҟаӡам. Зынӡа арҵаҩцәа 82-ҩык ыҟоуп, нас аԥхьатәи агәыр ҟазҵаз, актәи агәыр ҟазҵаз 26-ҩык ыҟоуп. Егьыс, нас, аҿар измам ыҟоуп, вообще акгьы змам. Аха ичмазаҩхазгьы рацәаҩуп ҳа ҳҿы изхызгаз. 56-ҩык ыҟоуп изхызгаз. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа еиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа илҳәоит, иахьатәи аамҭазы ақалақь аҩныҵҟа аҭагылазаашьа хылаԥшра шаҭо, ашколқәа зегьы аус шыруа, аха убри аан иазгәалҭеит 13 класс шарку. Иҟоуп ашколқәа зынӡаск аклассқәа хыркым, аха ахәыҷқәа ачымазаҩханы аҭаацәа ианырдыр, аҩныҟа ашкол ахь инармышьҭит, уи азыҳәан ҳхы уи ала иҳахьчеит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩс ахәыҷқәа ахьычмазаҩыз, иаҳҳәап, акласс аҿы иахьнеиз, иахҟьаны агәыԥ зегьы, акласс зегьы акарантин ахь ихаҳашьҭыз, уи уагьы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Егьи амчыбжь азыҳәан ԥшьҩык арҵаҩцәа чмазаҩын, иахьатәи амчыбжь азыҳәан 10-ҩык арҵаҩцәа чмазаҩуп, 1000-ҩык инареиҳаны аус ахьыруа арҵаҩцәа, ианаҩс аӡәы макьана азыҳәан ичмазара еилыргаӡам, аха ашкол ахь днеиӡом. Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа илҳәеит, макьаназы ақалақьтә школқәа рҿы асанитартә нормақәа ирықәныҟәаны аусура шымҩаԥырго. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Алхратә комиссиа хадаҟны аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитика партиақәеи ашәҟәы рҭаҩразы аусура иацҵоуп. Иахьазы ашәҟәы иҭаргалахьеит 30 реиҳаны аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитика партиақәа хԥеи. Жәлар реизара ашҟа акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара мҩаԥысуеит активла. Аилагарақәа ҳәа акагьы азгәаҭам, иҳәеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Хымш ҵуеит адокументқәа ҳадаҳкылоижьҭеи ашәҟәы иҭаҳгалоит аинициативатә гәыԥқәа. Дара ирацәаҩуп, 30-ҩык раҟара аинициативатә гәыԥқәа ашәҟәы иҭаҳгалахьеит. Хпартиакгьы иаҭахқәоу адокументқәа зегьы апартиақәагьы иҳарҭеит, ашәҟәы иҭагалоуп, амза 10-ран 10-нӡа макьана иҳадаҳкылалоит ауаа, рхатә гәаԥхарала ақәгылара зҭаху. Уажәы иуҳәозар, хымш рыҩнуҵҟала 30-ҩык рықәыргылара уи иаанаго актуалра змоу апроцесс ацара иаҿуп. Ҳаргьы иахьынӡаҳалшо ала, ирласны адокументқәа ҳрыхәаԥшуеит, икьыԥхьны ираҳҭоит. Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи адемографиеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи русқәа рзы аилак ҳтәыла аепидемиатә ҭагылазаашьазы аилацәажәара мҩаԥнагеит. Жәлар Реизара Апарламент асаит аҿы изларбоу ала, аиԥылара алҵшәақәа рыла иӡбан атәыла ахада Аслан Бжьаниеи аԥыза-министр Александр Анқәаби рышҟа ааԥхьара ҟаҵазарц хәажәкырамзазы иазгәаҭоу Жәлар Реизара ашҟа алхрақәа фымз ахыгаразы. Аилак алахәылацәа ргәаанагарала, алхратә процесси уи иалахәу ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ахьырацәоуи иалнаршар ҟалоит ачымазара ҿкы еиҳагьы аларҵәара. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, жьырныҳәамза 24 рзы Гәдоуҭа ақалақь Бамбура амҩаду аҿы аҩны амца акит. Уи азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашҟа адырра ҟалеит 15 сааҭи 43 минуҭи рзы. Амца дырцәон аиқәырхара гәыԥқәа ҩба. Иҟалаз абылра иахҟьаны уадак зынӡа иблит, егьырҭ ааха роуит. Ауааԥсыра рганахьала ԥсыҭбара ҳәа ҟамлеит. Ахьҭақәа ҟалеижьҭеи амцакрақәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Ҳазҭалаз ашықәс азы 20 амш ирылагӡаны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 90 инареиҳаны амцакразы адыррақәа роуит. Аҵыхәтәантәи амчыбжь иалагӡаны Аҟәа ақалақьи араиони рҿы амцакрақәа рзы 12 хҭыс ҟалеит. Урҭ зхылҿиаауа амзызқәа еиуеиԥшӡам. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахьҭақәа ҟало иалагеижьҭеи амцакрақәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Убас иаҳхысыз амчыбжь азы аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа амцакрақәа 12 ҟалеит. Еиуеиԥшым ҩнқәа амца ркит. 12 ҩны рҟынтәи аа-ҩнык аԥырхага ӷәӷәа ҟанаҵеит, аха аиқәырхацәа адырра ахьҳауз, ирласны иахьҳауз ирласны ҳнеит, иҳалшо зегь ҟаҳҵеит, ԥсыҭбара ҳәагьы ҟамлаӡеит. Ашәарҭара ыҟан Сахарова имҩаҿы, ахԥатәи аҩнеихагылаҿы ахԥатәи аетаж аҿы амца акит, ауаа аҩныҵҟа иҩнахеит, издәылымҵуа, адиван амца акын иӷәӷәаны, алҩа рацәан, издәылҵӡомызт, аха аиқәырхацәа ирылдыршеит, аҳауа аԥсыга рымӷаҵаны, иҩналан, дара ирхаҵаны иардәылгара амашәыр ҟамлаӡеит, убыс ирласны идәылган. Абылра еснагь ашәарҭара зцу хҭысуп, анхарҭатә ҩнқәа рҿы амцакрақәа ирхылҿиаауа амашәырқәа еиуеиԥшым. Аԥсыҭбарақәа зегьы ишреицәоугьы, ауааԥсыра лассы-лассы шықәсыла аџьабаа здырҵоз рмазара, рдокументқәа уҳәа рцәалаӡуеит. Уи инаҷыданы, хыҵакырҭа рымамкәа ианаанхогьы ҟалалоит. Аха иаҳхысыз амчыбжь азы амцакрақәа аԥырхага ӷәӷәа ҟарҵазаргьы, иқәццышәаа ауаа рынхарҭақәа рахьтә акагьы мбылӡеит. Абра Лакербаиа аҩны анеирҭа, атехника анеирҭа маншәалаӡамызт. Ҳара абри амца арцәагақәа арукавқәа еиҵаҳхыр ақәшәеит, 300 метра рҟынӡа, аха ҳалҳаршеит амца аанкылара, аганаҿ игылаз аҩнқәа рахь имиасырцы, аҩбатәи аихагыла иӷәӷәаны амца акын, избанзар амҿтәы иалхын, уаагьы ԥсыҭбара ҟамлаӡеит, ирласны амца ырцәан. Синоп аҳаблаҿы убраагьы априют ҳәа изышьҭоу ацыгәқәа ахьыҟаз убра амца акит, аԥечка амца кны иаанрыжьит, аха уаагьы иҳалҳаршеит амца аанкылара, иара ацыгәқәагьы мбылӡеит, иоушьҭын. Ешба имҩа уаагьы аҩн ду амца акит, ирласны адырра ҳауит, аиқәырхацәа ирылдыршеит амца аанкылара, аҩны еиқәырхан, ауаагьы иҩназ дәылган. Амцакрақәа зхылҿиаауа амзызқәа еиԥшӡам, аха еиҳарак афымца лашара ахархәарала аус зуа амыругақәа, мамзаргьы афымца цәаҳәақәа рхаҭароуп. Нас иаҳарак афымца цәаҳәақәа ирыхҟьоит, иахьыԥсахым ажәытә афымца цәаҳәақәа ахьамоу убри ирыхҟьоит, насгьы иҟоуп афымца рыԥхага ааныжьны иаҵны ианцо ыҟоуп, иааигәаны, ажәара Сахарова итәы ҳалацәажәозар, адиван амца акын, уигьы нас афымца иахҟьеит, аха арыԥхага ма иааигәаны игылан, иҟоуп иара убасгьы амҿтәы ԥечкақәа, уаџьаҟ мрыцқьаӡакәа, убрысгьы ауаџьаҟ иахҟьаны амцакрақәа ахьыҟалаз уигьы аҩнқәа ыҟоуп. Убыс ахылаԥшра ӷәӷәаны иаҭатәуп, избанзар, нас иҟоу аҭагылазаашьа жәдыруеит, афымца ацәаҳәақәа, нас, апроблеманы иҟоуп, убри иахҟьаны амцакрақәа ыҟоуп, аха ахылаԥшра аҭатәуп, аԥечка ахьҭа ӷәӷәа анаҟала, ауаа, нас, арыԥхагақәа ҿыҵыркуеит, хылаԥшрада ианаанрыжьлак абри ахҭысқәа хылҿиаауеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа даҽазныкгьы ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит афымцамчи амцакра зхылҿиаара уаҳа амаҭәарқәеи рхархәараан ашәарҭадара алзыршо аԥҟарақәа ирыцклаԥшларц. Иара убри аҭагылазаашьа схы иархәаны ажәлар рахь исҳәоит, афымца рыԥхагақәа убарҭ хылаԥшрада иаанармыжьларц, ахылаԥшра аҭахуп, иаҿакны идәылҵны ианцалак, убриза амашәырқәа хылҿиаауеит, убриза ҟамларц азыҳәа есқьынгьы ргәаҽанызаара аҭахуп. Уи инаҷыданы, Ҭемыр Кәыҵниа иазгәеиҭеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аиқәырхаҩцәа Ԥсҳәы илеиз асы арыцқьараҿы аҭыԥантәи анхаҩцәа ацхыраара шрырҭо. Ԥсҳәы ақыҭаҿы асы ӷәӷәа ауит, 2 метрак рҟынӡа, уа ҳара иҳамоуп апост, уа ҳаиқәырхацәа уа иҟоуп, иацы, ишаҳдыруа ала, ақәа ауит, метраки бжаки рҟынӡа асы шьҭоуп, иҟоуп ауаа, нас, алшара змам абыргцәа, убырҭ ирыцхраауеит аҩнқәа асы ақәхра, ашкол ахь амҩа рзыҟарҵеит, ахәыҷқәа ашкол ахь инеирц азыҳәа. Ҳаиқәырхацәа уа аусура иаҿуп, ирылшо зегь ҟарҵоит, ацхыраара рҭаххар, ҳарҭ ҳминистр аҟынтәи иҵегь аиқәырхацәа хаҳгалоит, аха уи изы макьана ацхыраара иамыҳәаӡеит, дара ирылшо зегь ааҵара иаҿуп. Ҵыԥх уажәааны абнақәа рҿы амцакрақәа маҷмызт, сынтәа акәзар, аҳауа ахьшәашәара иабзоураны урҭ аҭыԥ рымаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҟны имҩаԥысит ареспублика аунитартә наплакы «Аԥсны адәыӷба анхамҩа» аусура иазкыз апресс-конференциа. Уи иалахәын анаплакы адиректор хада Арсоу Чҭанаа, уи ицхырааҩ Октай Хазириши, иара убас «Аԥсны адәыӷба анхамҩа» анџьныр хада Леонид Ҟәыруа. Арсоу Чҭанаа иазгәеиҭеит 2021 шықәсазы ареспублика аунитартә наплакы «Аԥсны адәыӷба анхамҩа» ахашәала 165 миллион шартәаз. Уи аҟнытә абиуџьет иалагалаз ашәахтә 10 миллионк еиҳауп. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, анаплакы ахашәала акырӡа еизҳаит, иҳәеит Арсоу Чҭанаа. Аԥсны аибашьра иалагаанӡа ақалақьқәа рыбжьара адәыӷба имадара ыҟан. Иахьатәи аамҭазы уи аиҭашьақәыргылара азҵаара иазааҭгылеит апресс-конференциаҿы. Адәыӷбақәа иашаны аибашьра ашьҭахь ибжьан Аԥсны аҩныҵҟа, ишыжәдыруа еиԥш, иҳамаз еидкыланы авагонқәа иҳамаз абри адәыӷба аҭыԥантәи ҳазшьҭоу иажәит, иалымшаӡо ианыҟала, иаанкылахеит ауаа ашәарҭара иҭаҳмыргылар азыҳәан, убасҟан аныҟәара изаҟәыҵызгьы убри азоуп. Убри аамышьҭахь макьана аҭагылазаашьа ҳмоуӡацт, еиҿкааны, излымҩаԥаҳго ҳауны еиҿкааны, макьана аус абри аиҿкаара аҟынӡа ҳамнеиӡацт. Иахьа егьараан ҳалацәажәахьеит, аха абри Аԥсны аҵыхәан, ахы аҵыхәан Аҟәеи Ԥсоунӡа иааигәоуп, нас абри аконкуренциа ҳәа изышьҭоу, амашьына хәыҷқәа роума, автобусқәа роума, ибжьақәоу рацәаӡоуп азыҳәан, убригьы ҳазхәыцуеит, абас иҟоуп иахьатәи абри аҭагылазаашьа. Апресс-конференциа аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаҳгалоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Акыр шықәса ҵуеит Очамчыра амшын баӷәазахь инеиуа амҩа аӡы ҵнаӡәӡәаауеижьҭеи. Аҵыхәтәантәи аамҭазы уи бгар алшоит. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны араҟа аӡкырҭақәа ргыламзар, абаӷәазахь анеиразы алшара зыҟалом. 15 шықәса иреиҳауп ари аҭыԥ иахьаҵанакуа амшын адгьыл арбго иалагеижьҭеи. Аӡы иагеит араҟа игылаз аҩнқәа, иара убасгьы ииасуаз амҩа. Анаҩс амҩа еиҭаганы иҟарҵеит, амшын аԥшаҳәа арӷәӷәаразы абетонқәа шьҭарҵеит. Аха амш цәгьақәа раан араҟа амшын ӷәӷәаны ицәқәырԥоит. Есааира иара амҩа иазааигәахон, уажәы зынӡаск ахықәаҿ иааихьеит. Ишыжәбо еиԥш, ара ҳахьгылоу аҭыԥан, нас, амшын, ижәбоит, адгьыл ҵыӡәӡәааны иагоит, иара амҩагьы агахьеит, уажә иҟоу амҩа ҿыц иҟаҵаз мҩан амшын ианага анаҩс. Аиашазын, ари, нас, иҟоу аҭагылазаашьа арҽеиразы араион амчала уи даараӡа иуадаҩуп аҟаҵара, нас абрахь аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхырааракгьы, ма инвестпрограммак абас еиԥш ала иумыӡбозар, ус иаалырҟьан иуӡбо усӡам, нас аҭагылазаашьа ара ҳахьгылоу ишоу жәбоит, ара аҩнқәа гылан, амҩа абрантәи ицон, иахьа уи акагьы ыҟаӡам, иара уажә иҟоу амҩагьы ашәарҭара иҭагылоуп. Артемон Габилаиа иазгәеиҭеит араион ахарџьқәа рыла ари апроблема аӡбара шзаумыршахо. Ари азҵаара ақалақь уаа ишьҭырхуеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, амшын иарбго амҩа анаҩсгьы ааигәа игылоуп хыԥхьаӡара рацәала ауаа зыҩноу аҩнеихагылақәа. Иҟан еиуеиԥшым ацәажәарақәа шықәсқәак раԥхьагьы, усҟан иара иаҳа амҽхак маҷын, усҟангьы қьаадқәак еиқәыршәан егьин, аха нас урҭқәа зегьы-зегьы ирҿыцтәуп, ирҽеитәуп, даҽакала знеишьак аҭахуп, иаҭахуп, насгьы ари ижәбоит, ара амҽхак иҭбаауп, ирацәоуп, џьара специалистцәак ишахәҭоу, ишақәнаго иҟаумҵар, амшын анкылара маҷк иуадаҩхар ҟалап. Артемон Габилаиа иажәақәа рыла, амҩа ари ахәҭаҿы хара имгакәа аԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥгамзар, аҭагылазаашьа еицәахар алшоит. Алиас Корсаиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеран, раԥхьатәи аԥсуа ԥҳәызба арратә ԥырҩы Мериа Аҩӡыԥҳа лыԥсы ҭазҭгьы 105 шықәса лхыҵуан. Лара 477-нтә уахынла ҳаирпланла дԥырхьан. 63 тонна абомбақәа афашистцәа ирылалыжьхьан. Аибашьра ду анцоз иаалырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы иланашьан Аеҵәа ҟаԥшьи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи аорденқәа актәи аҩбатәи аҩаӡарақәа. Аԥҳәызба афырхаҵа леибашьратә ҭоурыхмҩа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аҟәа араион Ешыра ақыҭан ииз Мериа Аҩӡыԥҳа Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхарыуаа рышкол доушьҭымҭан. Лҭаацәа ирҭахын амузыкатә школ дҭаларц, аха лара уи мап ацәкны, Аҟәа иаартыз аԥырратә школ ашҟа аныҟәара далагеит. Усҟан адырра уадаҩын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ишалагоз. Иуҳәар ауеит, Мериа Аҩӡыԥҳа афашистцәа рҿагылара лҽазыҟалҵон ҳәа. Ашьҭахь Батаисктәи аԥырратә ҵараиурҭа дҭалоит. Аамҭак убас зны иҟан, аԥсуаа зегьы абри аԥырра рҽазыркит. Виктор ихьӡын, Аргәынк, Аҟәа аероклуб деиҳабын. Аероклуб аҟны аԥсуаа зегьы еидикылон. Абри аероклуб иалгаз аԥырҩцәа рацәаҩхеит. Азиз Аҩӡба дыҟан, лара Мериа Ҳафиз-иԥҳа дыҟан, Аџьба дыҟан, Аргәын дыҟан, егьин ирацәан. Аԥырра згәы азыбылуаз зегьы Қарҭ ма Батаиск, абри Ростов азааигәара Батаиск ҳәа ҭыԥк ыҟоуп, убра аԥырҩцәа рҵараиурҭа ыҟан, абнахь ицуан. 1941 шықәсазы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, Мериа Аҩӡԥҳа афронт ашҟа дрышьҭырц азы арзаҳал лҩит. Раԥхьа лара ддәықәырҵоит Финлиандиа аҳәаа ашҟа, иагьлырԥыруан аҳаирплан У-2. Аибашьратә дҵанагӡараз Мериа Аҩӡԥҳа раԥхьаӡа акәын длыцԥрит Полина Макагон. Арратә ԥырҩцәа аҭыԥҳацәа еиднакылон афбатәи агвардиатә аҳаиртә полк. Иааидкылан уахәаԥшуазар, Мериа Аҩӡԥҳа 477-нтә арратә дҵақәа рынагӡаразы дԥырхьан. Аӷацәа рхырӷәӷәарҭақәа ирықәлыжьхьан 63 тонна абомбақәа. Иҳәатәуп хадаратәла аҭыԥҳацәа рполк иалаз уахынла ишышьҭыԥраауаз. 1944 шықәса рзы аԥсуа ԥҳәызба аԥырҩ Мериа Аҩӡԥҳа лҩызеи лареи адҵа нагӡаны ианыхынҳәуаз аӷацәа рҳаирплан ианеихс амца акит. Уи акаҳара ианалага дара ирылшеит аԥара. Усҟан Мериа Аҩӡԥҳа лҩызеи лареи ахәрақәа шрымазгьы, асовет ар ахьыҟаз аҭыԥ аҟынӡа анеира рылшеит. Лыхәра акыр даргәамҵуан. Лҽанылхәышәтә анаҩс лыԥсадгьыл ашҟа дхынҳәуеит. Лара дзылгаз ашкол аҿы аҭаацәа реилазаара ахантәаҩыс дыҟан акраамҭа. Мериа Ҳафиз-иԥҳа сара абра аусура санааи, аҭаацәа рхеилак еиҳабыс дыҟан. Сара исгәалашәом мышкы Мериа Ҳафиз-иԥҳа ашьжьымҭан абра ашкол аҿы дмааикәан. Шаанӡа зегь ҳанааиуаз дааиуан, аурокқәа ҳрылгаанӡа абра дыҟан. Ахәыҷқәа рааӡараҿы даара ацхыраара ду ҳалҭон. Џьара проблемак ҳазцәырҵыр ахәыҷқәа рҿы, убыс рацәажәашьа дақәшәон, лара илаҳҳәон, лара аӡбара лылыршон. Насгьы ҳара абри, са исгәалашәо, ҿыц аусура иалагаз арҵаҩцәа аҿар даара дҳазҿлымҳан. Даара пату қәҵарала, ишәыгу, ишәыбзоу, исабашәыхәо, акласс аҿы днаҳгон, иаарту аурокқәа ҟаҳҵома, мамзаргьы класс сааҭқәа мҩаԥаҳгома, Мериа Ҳафиз-иԥҳа есымша ҳаклассқәа рҿы дыҟан, ахәыҷқәа драцәажәон, рацәажәашьа дақәшәон, лара лыҟазаара мацара абри ашкол аҿы ааӡаган ахәыҷқәа рзыҳәан, аиҳабы, ҳара ҳзыҳәан. Аԥсуа ԥҳәызба аԥырҩы Мериа Аҩӡԥҳа Аԥсны ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы лажәа акыр аҵанакуан, аҳаҭыр ду лықәын. Уажәы лара лҿырԥшала ирааӡоит еиҵагылоу абиԥараҿы. Даур Инаԥшьба, Кәасҭа Ԥарулуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтә ишәыдаҳгалоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеран, раԥхьатәи аԥсуа ԥҳәызба арратә ԥырҩы Мериа Аҩӡԥҳа илызку адырраҭара. Ажьырныҳәа 22 инаркны 23-нӡа Очамчыра араион Тамшь ақыҭа имҩаԥысит ашахмат асразы Аԥсны Village 2022 захьӡыз жәларбжьаратәи атурнир. Уи рҽаладырхәит Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә иреиӷьу ашахматасыҩцәа, агроссмеистерцәа. Атурнир аартра иалахәын Аԥсны аҵареи абызшәа политикеи рзы аминистр Инал Габлиа, аспорт азы Аԥсны ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба. Атурнир шымҩаԥысыз атәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ҳазҭалаз ашықәсаз жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль Аԥсны Open аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысыз Аԥснытәи Амшь Village 2022 захьӡыз иаарту ашахмат турнир раԥхьатәхеит. Аицлабра Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтә 20-ҩык ашахмат асцәа аҟазацәа алахәын. Урҭ рахьтә хҩык агроссмеистерцәа, иара убасгьы Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ашахмат асҩцәа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иқәгылараҿ иазгәеиҭеит ҳаспортсменцәа аҿарацәа ишроуз алшара Урыстәылантә иааз ашахмат асцәа рԥышәа рымдара. Иара убас ари аҩыза атурнирқәа ҳтәыла аҳаҭыр ашьҭыхреи аҿар рҟазара аарԥшреи рҿы ишхадароуп. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашкол хәыҷқәа алахәуп, ари жәларбжьаратәи турнируп, Урыстәылантәи асасцәа ҳамоуп. Уи азы еигәырӷьеит, раԥхьаӡа акәны Тамшь ақыҭаҿы убри аҩыза аусмҩаԥгатә аицлабра ахьымҩаԥырго. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҳәынҭқарратә еилакы иацхрааз зегьы, аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ҳаԥшааит. Уи азы ԥшӡала, ҽаанԥшӡала шәнеиаат, иҵегьы абри аҩыза аицлабрақәа мҩаԥаҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Атурнир мҩаԥысуан Швеицариатәи асистема ФИДЕ аԥҟарақәа инарықәыршәаны, 12 тур рыла. Еицыхәмарраны иҟаз еилкаахон акомпиутертә кьанча аҭаԥсара иабзоураны. Аицлабра Урыстәылатәи атурнирқәа рыҩаӡара инақәыршәаны имҩаԥысуан. Жәларбжьаратәи агроссмеистер, ашахмат азы адунеи ачемпионат аҟны аџьаз иаԥсахаз, ԥшьынтәи Европа ачемпион Максим Луговскои деиндаҭлеит 10 шықәса зхыҵуаз ашахмат асҩы қәыԥш. Неплохо играл. Да, дебют хорошо разыграл. Там уже в середине игры, конечно, намудрил. Опыт сказался. Первый раз в Абхазии неожиданно. А положение вот на сайте я увидел, отыграл и приехал. Аԥсны ашахмат афедерациа ахада Константин Ҭыжәба далацәажәеит Аԥсны Тамшь Village 2022 ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз. Иара убасгьы иазгәеиҭеит атурнир есышықәса ишымҩаԥгахало. Иааиуа ашықәсазы еиҳа инарҭбааны амҩаԥгара ргәы ишҭоу атәы иҳәеит. Чемпионат «Рапид» — это сейчас очень распространённые быстрые шахматы, так называемые. Мы, Абхазия Open, проводим 10 дней, а сейчас по всему миру. Правда, вот у нас немножко накладка, потому что в Липецке точно такой сейчас идёт турнир, такой же формат, такие же призы, всё одинаково. Ну и, конечно, многие предпочли там остаться, а многие приехали сюда. Но в следующем году мы это, я уже разговаривал с организаторами Липецка, мы разойдёмся в сроках, чтобы и туда смогли приехать, и сюда приехать. Это будет не один год, это будет ежегодно. Жәларбжьаратәи атурнир еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки, Аԥсны ашахмат афедерациеи, иара убасгьы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрреи. Атурнир афинанстә цхыраара азоурыжьит амобилтә еимадара А-Мобаил, Универсал Банк, иара убасгьы Гәылрыԥшь араион ахадара. Атурнир амҩаԥгаразы аҭыԥ рхахьы иргеит Тамшь Village аԥшәмацәа. Жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль раԥхьаӡатәи проектуп ҳара сынтәа ҳзыдгылаз, ҳахьалахәу. Избан акәзар, ҳара ус ҳгәы иаанагоит, абарҭ рҩызцәа амероприатиақәа, апроектқәа, афестивальқәа роуп Аԥсны ахьӡ ҭызго. Ҳазгәдууп ҳара абри аҩыза аус ҳахьалахәу, ирзеиӷьаҳшьоит зхы алазырхәуа зегьы, абрахь имҩахыҵыз ашахматистцәа ақәҿиарақәа. Ашахмат абзиабаҩцәа рыбжьара иқәгылоу Санкт-Петербургтәи асас Виктор Можников иазгәеиҭеит аицлабраҿы аспортсменцәа аҿарацәа радыԥхьалара шхадарахаз атәы. Был на многих турнирах, во многих странах, но такой теплоты, уюта, очарования, как в Абхазии, нигде не встречал. Начиная от природы, погоды, вина, ну и главное, люди. Вот этот турнир первый международный, это, ну, ласточка серии турниров. Как только мы услышали о турнире, тут же взяли билеты. Десант из Питера, к сожалению, три человека пока. Я думаю, в следующем году будет на порядок больше. Тамышь Village 2022 аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааникылеит Кисловодсктәи агроссмеистер Павел Смирнов. Аветеранцәа рыбжьара иҽаликааит Борис Наҟәоԥиа. Иқәыԥшу ашахмат асыҩцәа рҟынтә далкаахеит Пицундантә Стилиан Мықәба. 10 шықәса зхыҵуа рыбжьара зегьы ираԥигеит Даниил Ниценко. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара аԥхьагылара ааирԥшит Осман Ԥшмахов. Амилаҭтә рейтинг аҟны иҟаҵаз аихшьаалақәа рыла аиааира игоит Аԥсны ахаҭарнак Артиом Табариан. Аҭыԥҳацәа рыбжьара далкаахеит Анна Афанасьева. Атурнир аҟны актәи аҭыԥ аанызкылаз ианашьан аԥаратә ҳамҭа 100 000 мааҭ, аҩбатәи иаԥсахаз 60 000 мааҭ, аџьаз згаз 40 000 мааҭ, иааидкылан аԥхьахәтә фонд 500 000 мааҭ азоужьын. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәыхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит. Ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-сабаа. Уахынла 5 градуск иԥхаррахоит, ҽынла 7 градуск, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.